bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. You cheeky thing! Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Alright, you win this round. Papa, où t'es? Où t'es? Où t'es? Please subscribe to my channel for more videos like this. من فضلك اشترك في قناتي لمشاهدة المزيد من الفيديوهات مثل هذه.